también, ¿verdad? Mira, están quemados, ¿ves? Pues que nosotros los sellamos aquí. Parece que tenemos la fábrica, ¿ves? Mira. Y no es de venta. Eso es para cuando se quemen. Que no reemplazamos, ponemos vaina nueva. Yo no sé por qué a ustedes les gustan atacar tanto. Esta compañera que más cuarto tiene y los mejores carros que van atrás de la guagua son los de nosotros, placa New Jersey. Cuéntalo todo para que tú veas. Mira, 4 ahí. Y no sigo sacando porque ella es que al lado y vos tenés que cruzar. Yo estoy medio vago hoy. Flaco, no te cruces con esta compañía, pórtate bien, que si no desbaratamos la área, si te damos con lo que ve. Bueno, para no traer las reinas, instalarle todo lo que tuviste ahí. Me quité. Pórtate bien de esta semana, ponte para lo tuyo, que te van a pasar rolo. Y te va a doler. Te va a doler. Me quité.